Hello, my name is Glenn, and I live in Oslo, the capital of Norway. Since I was 10 years old, I've always been interested in airplanes and aviation. And a few years ago, some new thoughts entered my mind. Imagine if our church was an airline. What would it be like? Why should people choose to fly with us? What is it that we can offer that they cannot find elsewhere? And here I'm not only thinking about the final destination, but the journey itself. However, there is one big difference between Advent Airlines and an ordinary airline. We only offer one-way tickets, and they're free. They were paid 2,000 years ago. Shalom. Cerita misi pada sahabat ini adalah dari Norway yang menceritakan tentang Glenn Lee berusia 55 tahun. Baju untuk diperkatakan. Glenn Lee memakai baju polo hijau kegemarannya dan menaiki kereta bawah tanah di Oslo, Norway. Guru berusia 55 tahun itu berharap orang akan menatapnya. Dia tidak perlu menunggu lama. Glenn duduk berhadapan dengan seorang wanita yang berpakaian elegan yang kelihatan seperti berusia 60-an. Wanita itu melirik dia dan kemudian bajunya. Mata wanita itu tetap pada kemejanya. Tersulam di dada sebelah kiri adalah kata-kata Advent Airlines Steward Glenn Lee dan image pesawat jet. Glenn tidak berkata apa-apa. Dia tahu wanita itu tertanya-tanya mengapa dia tidak pernah mendengar tentang Advent Airlines. Selepas menatap kira-kira 5 menit, wanita itu bercakap. Maafkan saya, Katanya, saya belum pernah mendengar tentang syarikat penerbangan ini sebelum ini. Adakah Anda bekerja di sana? iya, kata Glenn. Oh, Katanya, di manakah kamu terbang? kami hanya mempunyai satu destinasi. Oh, benarkah? Katanya dengan terkejut. Dia tidak menanya destinasi dan Glenn tidak mengatakan apa-apa tanpa ditanya. Selepas sekian lama, wanita itu bertanya, Adakah sangat mahal? tidak, tiket percuma. Sekarang wanita itu keheranan. Apa? Dia berseru. Kenapa tiket percuma? Ia adalah giliran Glenn untuk berhenti sejenak. Rasa ingin tahu wanita itu semakin meningkat. Akhirnya Glenn bercakap. Tiket itu percuma karena sudah dibayar 2000 tahun yang lalu, katanya. Wanita itu heran seketika. Tiba-tiba pengertian kelihatan di matanya, Saya paham. katanya. Dia berhenti sebentar. Tetapi bagi saya mempunyai masa yang sukar untuk mempercayai surga. Katanya. Mengapa? Tanya Glenn. Saya mengalami pengalaman buruk dengan agama dalam pertumbuhan saya. Katanya. Itu cerita yang Glenn pernah dengar banyak kali. Orang yang menolak kekristianan karena apa yang mereka lihat seperti contoh buruk orang-orang Kristen. Norway adalah masyarakat yang sangat sekular dan keanggotaan gereja telah merosot dalam banyak dominasi selama beberapa dekad. Gereja Seventh-day Adventist tidak terkecuali. 4.500 ahlinya telah berjuang untuk menembusi negara Skandinavia yang berpenduduk seramai 5,3 juta orang. Dalam kereta api bawah tanah, Glenn merasakan bahwa wanita itu merindui sesuatu yang lebih baik. Mungkin Anda boleh menemukan jalan dengan meneroka Alkitab dengan pandangan yang baru, katanya. Mendengar kata-kata itu, wanita itu kelihatan santai di kereta api bawah tanah yang hampir kosong. Dia bercakap dengan bebas dengan Glenn mengenai keraguan dan pertanyaan selama 20 menit. Kemudian dia berdiri, Saya turun di sini. katanya. Terima kasih karena bercakap tentang hal itu. Anda telah memberikan saya banyak untuk dipikirkan. Saya perlu membuat penyelidikan. Saya yakin Anda akan menemukan jalan Anda
Saya akan memikirkan tentang Anda, kata Glenn. Glenn bukan sekadar cakap sahaja. Wanita itu adalah sebab dia memakai baju polo dalam kereta api bawah tanah. Glenn memakai baju lengan pendek itu seseiring yang dia boleh semasa bulan-bulan musim panas. Apabila dia melakukannya, baju itu menarik pandangan. Kadang-kadang tatapan itu membawa kepada perbualan. Saya tidak begitu berani, kata Glenn dalam tembual. Saya tidak pergi membunyikan lonceng pintu. Itulah sesuatu yang tidak selesa bagi saya. Tetapi dia mengasihi Yesus dan dia mau terlibat dalam perjangkauan Injil. Dia juga suka kapal terbang. Jadi dia menempa baju berkualiti tinggi dari sebuah syarikat pakaian dalam talian di Jerman. Syarikat itu meletakkan image kapal terbang itu dan namanya atas permintaannya. Jika saya boleh menjadi alat untuk membantu menghubungkan semula orang dengan Tuhan, itu akan menjadi sesuatu yang hebat, katanya. Glenn tidak tahu sama ada sesiapa telah ditarik kepada Yesus atau telah mendengar perkabaran Adventist disebabkan oleh baju beliau, tetapi dia yakin bahwa Roh Kudus boleh menggunakan baju itu untuk memulakan perbualan. Marilah kita berjumpa orang dimanapun mereka berada, katanya. Pekerjaan saya bukanlah untuk menjadikan sesiapapun Adventist. Inilah tugas Roh Kudus. Tugas kita adalah untuk menabur dan Tuhan akan mengurus penuaian. Glenn Lee adalah guru di sekolah Seventh Day Adventist Osmarka dengan kira-kira 100 orang pelajar dalam kelas 1 hingga 10 di Oslo, Norway. Beliau juga merupakan anggota mantan pastor belia Seventh Day Adventist Church, Bethel, yang menerima sebagian daripada persembahan Sabat ke-13 pada 2017 untuk membuka pusat komuniti belia di ruang bawah tanahnya.